imigrantów, Królowo Nieba i Ziemi, Matko Emigrantów. Pani Maria Sałęga. Królowo Nieba i Ziemi, zalecmy nas, Pani Matko nasza, Matko Emigrantów. Do Ciebie podnosimy dzisiaj stęsknione oczy, my matki i ojcowie z Polski. Pojednani z Bogiem w czasie spowiedzi świętej, z całkowitą ufnością uciekamy się dzisiaj do Ciebie. Bo Tyś nie tylko Królową, ale Matką naszą, pełną miłosierdzia, Matką nieustającej pomocy. Maryjo, roztocz od dziś nad nami swoją szczególniejszą opiekę. Wejdź do każdego domu, do każdego mieszkania w Polsce. Pojednaj pogaśnionych, połącz rodziny rozbite, uświęć kochające Cię dzieci. Na świętej ziemi polskiej, przesiąkniętej krwią męczeństwo naszych ojców i braci, w obronie wolności i ołtarzy pańskich, chcemy jawnie od dziś rodzić i wychowywać nasze dzieci w tej wierze. Chcemy stać u boku namiestnika Chrystusowego, Ojca Świętego Jana Pawła II, naszych kapłanów i arcypasterzy, w walce ze złem w naszych sercach, naszych rodzinach i ojczyźnie. Chcemy przyczynić się do zapanowania w świecie Chrystusowej prawdy, miłości i sprawiedliwości. Maryjo emigrantów, nie opuszczaj nas i bądź nam zawsze matką. Matko emigrantów, Ty wiesz, czego mi potrzeba. Zdrowia, siły, ufność w Ciebie, moja matko droga. Bądź opieką moją matką w tak dalekim kraju. Wspomóż, ochroń moja matko od złych obyczajów. Zostawiłam dzieci, wnuki i rodzinę całą. Jednak Ciebie z sobą wzięłam, moja matko droga. Tyś pociechą w utrapieniu, Tyś pomocą w drodze. Nie opuszczaj i dopomóż, bym wróciła cała. A za wszystko podziękuję Tobie, Matko, w mym ojczystym kraju. Lecz w obczyźnie, Matko droga, zwracam się do Ciebie. Za rodziną moją całą, byś ją szczegła wiernie. Żeś parafię nawiedziła, o Matko Fatimska, za co tutaj w obcym kraju dziękuję Ci pięknie. I przyrzekam, Matko droga, modlić się do Ciebie, bo Ty widzisz, co się dzieje, wędrując prześciernie. Płaszczem swoim ochroń, Matko, swoje dzieci wierne. Polskę wspieraj, Polskę ochroń, bo ją kolą ciernie. Proś, Matejko, swego syna, może wstrzyma karę, bo któż matki nie wysłucha i na prośbę zmięknie? Stanisława Chocińska jest poetką, amatorką, pisze wiersze ze swojej wewnętrznej potrzeby. Na tegorocznym festiwalu twórczości maryjnej zaprezentuje poezję maryjną własnego autorstwa. Pierwsza majowa sobota, potężna jak życie, słońcem roześmiana, pachnąca zielenią majowa sobota, nadeszła wraz z wiosną tak oczekiwana, promienna, bo wszystkim nam tu dziś serca rozpromienia. Dziś w Great Meadows świątyni cudownymi blaski płoną nasze serca wśród świateł tysiąc. W tą pierwszą sobotę maja lud błaga o łaski. Przyjm serdeczne prośby swego ludu, Matko.
Co już to więcej gromadzą się tu ludzie? Nieraz z daleka przychodzą w trudzie, modlą się, płaczą w swoich strapieniach, lecz nikt nie odchodzi stąd bez pocieszenia. Boś ty królową narodu polskiego, tyś wolnością w czasie niewoli i nadzieją, gdy w sercach jej brak. O królowo polskiej korony, wolność, pokój i miłość racz nam dać, by ten naród boleśnie dręczony zawsze wiernie przy tobie trwał. Jest takie imię na świecie, znane już dziecku małemu. To imię najdroższa matka, najczulsze sercu każdemu. O najdroższa matko emigrantów, weź nas w swą opiekę. Wiersz pod tytułem Góralskiej Pani chciałam przede wszystkim zaprezentować tobie, kochana Mateńko, oraz wszystkim tutaj polskim obecnym matkom na czele z moją mamą ukochaną. Góralskiej Pani. Dyst siąpił od rana, zagubione gmy, jak białe płachty nocy, niesły się ku niebu, parkami tęcy ślicznie wystrojone. Zaś razem z nimi, cystą piękną nutą anioła, głos na skrzydłach leciał, chwalcie łąki umajone. Dyst nie pytał o prawo, cichućko zmyślnie na gałęziach siadał, kaj się zaś potok kłócą w ospadlinach. Zdało się, zalecęcy dom, syćkimi palcami grą jak na organach, po górach, dolinach. Dyst dymnął kapkę, siot patrzą, jak o tą pięknie polaną wyolacę ulicy, w te wartkie słonko srebrem je obsuło i razem śnie mi głośno zaśpiewało do twej dązę kaplicy. I odradowało się syczko dokoła, jak świat syroki i długi, po całej góralskiej dziedzinie, jakby się echo odźwięcało wiatry, rosą i gmami, hali ponad smrekami, ponad czas utropiony i znojny, królowej anielskiej śpiewojny. A ludzie szli i szli, choć to niedaleko im było, szli za świergotem ptoków, jak za gęsi granie. Za sumem potoków, za płacem polnych dzwonecków, w których dokoła odnosił się głos. Za wielką muzyką czasu, o pani Syczkiego stworzyjo, nie opuszczaj nos. Hej, nie opuszczaj ze nos. Nie opuszczaj. Puszczaj nas, Matko, niech opuszczaj nas.
włóż uśmiech pomiędzy słowa. A potem tam, gdzie rodzi się kropla goryczy, osusz łzy. To przecież musi być tutaj, całkiem blisko, niekoniecznie gdzieś obok. Więc jak daleko jesteś od tego miejsca, od tego pokoju i tej kartki papieru, w której jedna modlitwa może znaczyć więcej niż 1000 słów, myślę o tobie. Może stoisz za drzwiami, może jesteś tuż i tylko czekasz, by wkroczyć tu nagle, w ostatnim momencie, w ostatniej linijce wiersza, by swoim głosem albo spojrzeniem zamienić modlitwę na ciszę, na jedno wielkie spełnienie. Thank you.
Zdrowaś Maria chwałę Ci przynosiło, a królowanie Jezusa w świecie się szerzyło. Przeto też wszyscy odmawiajmy różaniec święty, ku chwale Boga i Syna z niepokalanej poczęty. Chwała bądź Bogu w Trójcy Świętej jedynemu, Bogu Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu. Jak była na początku, tak zawsze i ninie, teraz i na wieki wieków, niechaj zawsze suwinie. Niegodna rycerka Marii Niepokalanej Stefania Cieszyńska. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Matka, Jego zawsze dziewica. Siostry służebniczki Najświętszej Maryi Panny, siostry Renata, Iwona, Dorota, Elżbieta i Elżbieta, Katarzyna, śpiewają amatorsko na uroczystościach zakonnych, kościelnych, by śpiewem uczcić mszę świętą, chwalić Boga i Maryję. Siostry służebniczki. Nazywamy Matką Jezusa, Panną Świętą, niepokalaną, pełną łaski, Matką Kościoła. Jedna osoba, a tyle tytułu. Realizując nasze powołanie zakonne, tak jak Maryja odpowiadamy fiat Bogu, śpiewając Mu radosny magnifikat całym naszym życiem. Naszym zakonnym hasłem jest przez Maryję do Jezusa. To właśnie Maryja potrafiła dostrzec swym kobiecym i matczynym wzrokiem to, co umykało uwadze innych. Zróbcie wszystko, cokolwiek Wam powie. Maryja prowadzi nas do Jezusa z nieskończoną miłością Matki. Wypłynęła światłem z rannej tęczy. Mgłą jak lekką szatą owinięta, córa ziemi, bez zmarły poczęta. Przed nią ziemia rozmodlona klęczy, ku niej sierot bezdomnych rączęta świecą w rannej modlitwie i tęczy. Wypłynęła lekką mgłą owiana, niepokalana. I po trawkach zieleniejących płynie śnieżną stopką otrącając rosy, dziewiczości, kłaniają się włosy. A co kwiatek liliowy minie, to on w czyste wpatrzone niebiosy świeży pączek młodości rozwinie. Drży, bo kwitnąć kazała mu z rana, niepokalana. Płynie czysta po ziemi zimnej ziemi, wśród narzekań, smutków i niedoli. Tu skinieniem budzi żyzność roli, tam pięknością ptaszęta w niej. Płynie, płynie po niezimnej ziemi, dziewczości świetlanej aureoli. Nad niedolą sierot rozpłakana, niepokalana. Płaszczem Twej łaski odziany, Yeah.
dłonie, obłoki utulone, dłonie skupione i łagodne. Połóż nad miasto zachmurzone tam, gdzie się mosty cicho świecą. Twoje spokojne dłonie chłodne, jak tulipanów płatki lekko. Dłonie łagodne, wierne w męstwie, dłonie najczystsze, dłonie człowiecza błękitne, dłonie zwycięskie. Połóż i dotknij czół i twarzy, spalonych jadem dotknij ust. Niech się kroplami w nich rozjarzy światło, jak lekki deszcz na liściach młodziutkich brzusk. Odźwigające dłonie srebrne, spokojne w ciemnych wichrach lat i spływające niespodzianie i czuwające tak bezwiednie, jak pochylony rosły wiatr. Dłonie dziewczęce, a matczyny, dłonie przeciwne. Połóż nad mosty zatopione twoje pokorne, smutne dłonie. Dłonie dziecinne, rozdzierające dno ciemności w miłości i moc i błyskawicy. Dłonie dalekie, dłonie bliskie, dłonie najcichsze. Byłaś przy mnie, kiedy tworzył mnie deszcz. Byłaś wtedy, kiedy było mi się. W tylu miejscach byłaś razem ze mną. Przyszłaś do mnie, kiedy nikt nie chciał przyjść. Czekałaś tyle, bym otworzył ci drzwi. Potem stałaś taka uśmiechnięta. Słońca.
różaniec w rękach zmęczonych matek, dzieci świętobliwe, w strudzonych rękach ojców, rodziny szczęśliwe, w rękach duchownego, zacny sługa Boży, w rękach profesora, dzieła z Bogiem tworzy, w rękach robotnika, lud w wierze nie błądzi, w rękach głowy państwa, szczęść Boże niech rządzi. Modlitwa za Polskę. Nad ojczyzną moją gromadzą się chmury, chmury nieprawości i złabolstwa. Szatan chwast rozmnaża w ojczyźnianej glebie, a my ręce nasze wznosimy do Ciebie, Maryjo, Królowo Polski. W nałogach pijaństwa, dramatów przyczyny, alkohol wyniszcza jednostki, rodziny, plaga narkomanii nad Wisłą się szerzy, umysły i dusze wyniszcza młodzieży. Szatan chwast rozmnaża w ojczyźnianej glebie, a my ręce nasze wznosimy do Ciebie, Maryjo, Królowo Polski. Upadek moralny zwiększa pornografia, która dzisiaj do szkół i do rodzin trafia. Zakłamanie, chciwość, prywata i zdrada w granice ojczyzny jak złodziej się wkrada. Szatan chwast rozmnaża w ojczyźnianej glebie, a my ręce nasze wznosimy do Ciebie, Maryjo. Wspomożenie wiernych, Matko dobrej rady, otocz nas opieką, zachowaj od zdrady. Niech zło nie pustoszy ojczyźnianej ziemi, niech mnoży się dobro pod skrzydłami Twymi. Królowo Polski, wspomagaj. Wolność dojrzewała nieśmiało nad ojczystymi siołami. Maryjo, Królowo Polski, wspomagaj, czuwaj nad nami. Ręka złośliwa zasiała w pszenicy osty konkole. Maryjo, pomóż niewiarzom oczyścić z chwastów Twe pole. Panno czcigodna, łaskawa, wspieraj dobrymi radami. Daj wiarę jutra lepszego Twymi świętymi rękami. Uchroń rządzących od pychy, zawiści i od chciwości. Oddamy Ducha Świętego, proś z nami, Matko Miłości. O mądrość, rozum, męstwo, pobożność i bojaźń Boga. Przez Ciebie, Matko, prosimy na trudnych ojczyzny drogach. Maryjo, powiedz szczęść Boże w pracy codziennej każdemu. Bóg Cię wysłucha, pomoże, ufamy Tobie i Jemu.
Przytul Matko i uśmiechnij się.
w dalekim kraju, tam na polskiej ziemi czuwasz, Matko nasza, bośmy dziećmi Twymi. Czuwasz dniem i nocą, nie gardzisz prośbami. O Matko Litejska, zmiłuj się nad nami. Tu, na obcej ziemi, tu w tym obcym kraju, gdzie Matko Litejska nie wszyscy Cię znają, tęsknimy za Tobą, my tułacze dzieci. Niech nasze wołanie do Ciebie doleci. Dopomóż nam, Matko, byśmy tu wytrwali i byśmy z radością do Ciebie wracali. Byśmy tam w Licheniu hołd Tobie oddali za te wszystkie łaski, cośmy otrzymali. Gdzieś daleko, za morzami, nasz rodzinny, drogi dom. My jesteśmy tutaj sami, z całej Polski, z wszystkich stron. Tam, u szczytu jasnej góry, czuwa Matka dzień i noc. Kiedy ciągną groźne chmury, chronią nas jej siła, moc. O Mateczko ukochana, my jesteśmy dzieci Twe. My przed Tobą na kolanach otwieramy serca swe. Pobłogosław nam, Mateczko, każdy życia tego dzień. Daj nam zdrowia, daj radości. Usuń troski, smutki w cień. Weź w opiekę nasze dzieci, domy i dobytek nasz. Niech nam jasne słońce świeci tu i zawsze w każdy czas. Bądź na zawsze nam królową, bądź nam matką w każdy czas. Króluj w Polsce po wsze czasy, nie opuszczaj nigdy nas. Waldemar Jóźwiak nadesłał z Polski wiersz pod tytułem Matce Bożej. Recytuje Beata Makowska. Maryjo z Galilei, prosta panienko bez sekretu, anioł Gabriel zwiastował nam Matkę wszechczasu. Ty przędłaś i wodę nosiłaś, jak Panny z Nazaretu. Chleb smaczny wypiekałaś, kęs nowych czasów. Egipskie piaskownice i cieśle Józef w agonii przemienną na osiołku ścigali Herona dranie. Okruszek Zbawiciela Bóg schował w swej dłoni, żebyś pobić mogła w Betlejem na sianie. Egoizmu osty, zakłuj świat w oczy grzechów brudem. Jezusa Króla pierwsi uznali prostacy pasterze. Kwitł na święcie Paschy w Jerozolimie z ludem, razem z uczniami spożył ostatnią wieczerzę. Ósme przykazanie. Judasz za 30 srebrników legł dom Twój, Maryjo, jak widł rozburzony. Oczy wypłakałaś na Golgocie pośród bezbożników. Wymarzony Twój jedyny do krzyża przygwożdżony. Emaus zmartwychwstanie, przepowiedzieli prorocy. Jezus zamordowany za nasze grzechy. Polsko, przed obrazem Matki Boskiej Częstochowskiej Mocy, odśpiewaj stare pieśni Maryjne z nadkołyski strzelne. Leć pieśni rzewna nad polami, lasem, przy gajówce. Słowiczym głosem Panien smagaj nad kapliczką ciszę. Księżyca kaganek niech w łodzi przypłynie na majówce. Niechaj Maryjo, Królowo Polski, pieśń zawsze usłyszy.
Romańczak na Festiwalu Twórczości Maryjnej występuje po raz trzeci. Zaprezentuje prozę poetycką autorstwa własnego Bierz ze sobą Matkę wszędzie. Chciałoby się wiele poważnie powiedzieć. Cóż począć? Może więc zacznę dowcipnie. Matka Boska będzie dzisiaj siedzieć na tronie do białego rana. I choćby była bardzo wyczerpana, przesłucha wszystkich, a potem z podpisem drugiego Pawła Jana wręczy nagrody przez księdza dziekana. Przybyła w tym roku ilość ludzi szaleńcza, więc regulamin będzie do końca przestrzegany. Kto się w czasie nie zmieści, choćby nie wiem jak jęczał, będzie ze sceny po prostu ściągany. Więc, moi drodzy, krótko i zwięźle. Jakie będzie dzisiaj orędzie? Bierz ze sobą Matkę wszędzie. Ponieważ ona jest naszym prawdziwym przyjacielem przez dni robocze i w niedzielę. Bierz ze sobą Matkę, gdy wychodzisz z domu. I nie ufaj temu, kto się z siebie śmieje. Szczególnie tym, którzy robią coś dla fasonu. To nie są twoi przyjaciele. Matka Boska dla Jezusa nie mogła zrobić tyle, ile dla ciebie jest w stanie u swego syna wyprosić. Więc dlaczego być smutny? Nie ma najmniejszego powodu. Zdecydowanie zdrowiej jest się weselić i zaufać Maryi, że czasem przykrości nas spotykają. Cóż z tego? To niepowodzenia poważne, nieszczęścia, ktoś zawoła. Nie, raczej to interpretuje twoja głowa. Tak naprawdę doświadczenia to są drogowskazy, które trzeba dobrze odczytać. Te wszystkie nasze upodlenia są niczym wobec męki Chrystusa i cierpienia Maryi. Bierz ze sobą Matkę wszędzie i w każdej chwili. Pewien facet, bardzo zresztą matce oddany, razu pewnego, gdy byłem kłodami niepowodzeń przysypany, powiedział mi: stary, o rany, co się przejmujesz? Nie bądź aż tak zatroskany. Śmiej się i bierz wszystkie przeszkody na wesoło. Miał rację ten facet. Bierz ze sobą Matkę wszędzie. To jest właśnie nasze orędzie. Awangarda, ktoś zadbi, nie szkodzi. Matka potrafi być awangardowa, tylko wszystko musi mieć poziom i skalę na jej boską miarę. Nie można tylko szlochać, płakać, utyskiwać i jęczeć. Matce Boskiej przyszłoby zwariować, gdybyśmy mieli ją tylko tym częstować. Należy się również podzielić radością i pochwalić, dobrym nastrojem trzeba. Należy pokazać pogodne oblicze, pochwalić własnym sukcesem i podziękować. Matka Boża nie jest wcale taka poważna, jak nam się zawsze wydaje. Matka uznaje dobry żart i humor, lubi śmiać się i bawić razem z nami czasem, tylko wszystko musi mieć jakość i właściwą klasę. Bierz ze sobą Matkę wszędzie. A my, gdy idziemy z myślą, że pochulamy, Matkę często zostawiamy. Ona zaś lubi być z nami, mimo że zupełnie o niej zapominamy. Zwłaszcza jak się nam coś udaje. Wtedy my jesteśmy na
firmamencie. Matka musi niestety stać za naszymi plecami. My zaś w glorii, cali biali, pełni sukcesu na dymani. Matka czerwona ze wstydu modli się i prosi gorąco o więcej rozumu dla nas i więcej skromności i roztropności. Bierz ze sobą matkę wszędzie. Gdy robisz skręty na dwóch nartach w górach, czy stojąc między strekami, patrząc na szczyty, matka lubi takie wyprawy. Gdy gramy w tenisa, backhand, forehand, smash. Ach, co za smash wspaniały. Matka jest z nami. Matka jest z nami na fotelu u kanałowego dentysty oraz na koncercie dobrego pianisty. Gdy uczymy się po nocach lub chorujemy w pocie czoła, a jak to nie nowina, matka dodaje nam entuzjazmu i wiary. Tego, kochanie, się nie zapomina. Ile chwil radosnych można przeżyć z naszą matką? Ile pogody ducha ma w sobie ta niewiasta? Ile radości sprawiamy, gdy po pracy odpoczywamy i o niej nie zapominamy? Bierz ze sobą matkę wszędzie. Modlimy się w różny sposób, klęcząc, idąc, stojąc między drzewami, w górach patrząc w niebo, w centrum miasta otoczenie zimnymi murami i na nartach kręcąc między białymi mulgami. Cóż powiedzieć można matce, która tak fenomenalnie czuje? Dziękuję. Cóż powiedzieć można matce, która tak wspaniale się nami opiekuje i w tylu sprawach orientuje? Zawsze dziękuję. Może komuś jest dzisiaj nie w smak, że ludzie modlą się w taki sposób w kościele. Może ktoś czuje się nie tak, bo wyobrażał sobie zbyt wiele. Matkę Bożą trzeba traktować z szacunkiem i odnosić się do niej poważnie, co nie znaczy smutnie. Obojętnie, czy jest to dzień powszedni, sobota, czy msza w niedzielę. Bierz ze sobą matkę wszędzie. Jeżeli posiadłeś tę sztukę, jeśli jest ci ten dar dany, nie potrzebujesz nic więcej. Masz dużo i to w zupełności wystarczy. Co możesz powiedzieć? Najlepiej zrobisz, jak wyszepczesz to, co najlepiej czujesz, tak jak swoje nazwisko. Bierz ze sobą matkę wszędzie. To wszystko. Występować będzie po raz pierwszy. Grupę tworzą Piotr Orłowski, Klaudia Rubińska, Wioletta i Iwona Chmielewskie, Adela i Emilia Kuziemskie, Krzysztof Jastrzębski. Schola przy Kościele Świętej Teresy. Będziemy szli nieprzerwanie, góry wyskoczy. Thank you.
bez gromkich fanfar i okrzyków, bez pozy dumnych wojowników. Będziemy szli w rebrownicę, powolnym marszem całe życie. Będziemy mówić, że już dosyć i dalej, dalej. Zastąpił z nieba w betlejemskie sny.
z olimną modlitwą wiecznego chleba, skroplonego w pocie krwi, co świat nieść się nie bał, bez czaszki wzniósł się do nowej ziemi, nowego nieba, po koralikowej drodze, dziesiątka po dziesiątce, w nowe dni. Pieśń Judasza. Gdy klęczysz Maryjo pod krzyżem w ten smutny życia czas, to widzę, jak bardzo zawiniłem, jaki ból okrywa twą twarz. W pogoni za srebrnikiem zabrałem twój największy skarb. Twoją miłość ukrzyżowałem, zakochany we własne ja. Choć tak blisko was korczyłem, poplątałem ścieżki swe, skażony pocałunkiem olimnym, krwią niewinną, gorzką łzą. Z dna czeluści szukam ciebie wciąż. Odpowiedz, że chcesz być mą matką, zdejmij z karku mojej hańby znak. Jeszcze raz powiedz tak, twoje tak. Maryjo zakochana. Matko pięknej miłości, jasnej jak słońca promienie, matko czystych marzeń, pragnień, spojrzeń, co ogarniają ziemię. Matko wypatrywań stęsknionych, zatroskanych i pełnych nadziei. Matko przeciwnej czułości, gotowej na każde skinienie. Matko miłości nieśmiałej, ukrytej i niewypowiedzianej, z podwórka, klasy, wakacji, z nadrzeki. Matko rozstań pełnych udręki. Matko zakochanych, spod lip i kasztanów, splecionych dłoni, ławek, parkanów. Matko miłości niespełnionej, zgaśniętej w pół drogi, o której nikt nie pamięta, nikt nie wspomni, łzy nie uroni. Pani Renata Górny przyjechała do nas z Connecticut. Bierze udział w naszym festiwalu po raz pierwszy. Recytować będzie wiersz Ireny Rafalskiej Czarna Pani. Chciałam ci podziękować, o Pani Jasnogórska, za wszystkie łaski, jakie otrzymałam. Proszę cię o Pani Jasnogórska, o swoją matczyną opiekę dla wszystkich tutaj zgromadzonych i dla wszystkich Polaków rozsianych po całym świecie. Nie wysławiam cię, Pani, strofami. Nie potrafię, ja, kobieta prosta, słowem cię nie ogarnę, ni pieśnią. Tyś przecież Matka Boska. Nie przynoszę ci korali, ni pereł, ni wod cennych. Moje dary to łzy i troska. Ty zrozumiesz, użali się Pani. Tyś przecież Matka Boska. Ja wiem, że jeszcze daleka ma droga, że jeszcze nie moja godzina. Spójrz z ram złocistych, Jasnogórska Pani, wstaw się, łzyna. Za gorycze i nędzę tułactwa, za zły los, co do ziemi przygina. Wspomóż, o Pani dobra, do próśb mych się przychyl. Wstaw się u syna. Mamię dzisiaj twój obraz konwalion.
się moja litania zaczyna. Wielbię, Pani, Twe ciemne oblicze, w którym widzę twarz Twojego Syna. Zawsze przygotowuje galerię plastyczną, także pisze i publikuje w Dzienniku Nowojorskim. Przygotowuje wystawy autorskie, fotografii artystycznej związane z kultem Matki Bożej Emigrantów. Jest bardzo oddana wszystkim sprawom polskim i narodowym. Ewelina Pycnik, Matka Boża, Uta Szczerba, Malarstwo na Jedwabiu, Maryja, Edyta Małysiak, Rysunek Zwiastowanie, Iryna Czerwińska, Malarstwo Sztalugowe, Matka Boska. Jaka piękna harmonia uczuć, wiary, modlitwy i dobrych uczynków. A tylko z powodu tego pięknego obrazu Matki Bożej, która jest z nami przez ten obraz. Dziękuję Matce Bożej i naszej Matce Bożej Emigrantów. Za to, że pozwoliła nam przygotować i odbyć czwarty festiwal ku jej czci. Matko, oto jest